Segunda semana ne'e, husi munisípiu Viqueque, postu administrativu Ossu, lori restus mortais saudozu Salvador do Carmo Pereira, kódigu Tatoli, no oan-mane Domingos da Silva, kódigu Manu Fuik, entrega ba governu hodi halot iha Jardim dos Heróis Metinaro, Dili. Oan-mane Rui Freitas Pinto hateten, esforsu ne'ebé rekolla restus mortais saudozu na'in-rua ne'e kuaze tempu naruk, maibé konsege hetan hodi entrega ba governu. Nia mós husu ba governu atu kria lei ida hodi buka tuir restu mortais sira ne'ebé to'o oras ne'e seidauk hetan. Primeiru, ha'u nu'udar hanesan oan, no mós hanesan alin ba saudozu Mau Fuik, ha'u hanesan primeiru ha'u triste, segundu hanesan orgullu boot tanba sira-nia luta atu hetan fila fali ita-nia restaurasaun independénsia. Hanesan jerasaun ba kombatente libertasaun nasionál ninia oan sira. Ami hakarak fó mensajen ba, liuliu ba Estadu. Oras ne'e daudaun iha durante restu mortais sira ne'ebé mai ne'e, husi família rasik maka organiza malu ba foti. Maibé se di'ak liu, ami husu mós ba Estadu. Ba sira seluk ne'ebé sira seidauk hetan, Estadu bele kria lei ida para atu ba buka tuir restu mortais sira. Esforsu sira ne'ebé ami halo husi família ninian, la'ós loron ida ka loron rua, maibé kuaze ke ami han fulan, la'ós fulan ida, fulan rua, maibé até atu to'o fulan tolu, ita konsege hetan duni. Maski ita la iha, la hamutuk ho sira iha ai-laran, maibé ita buka meius oioin, buka informasaun oinsá para ita bele hetan restu mortais sira. Komisáriu Nasionál Kombatentes Libertasaun Nasionál Munisípiu Viqueque, Ilda Maria, informa, wainhira ministériu prepara hotu kampa ba saudozu na'in-rua ne'e, sei informa ba família ho governu, sei bá husik iha fatin deskansa ikus nian. Família mak entrega saudozu na'in-rua ninia restus mortais, saudozu Salvador ho nia oan-mane, saudozu Domingos. Nia prosesu maka ne'e, restus mortais ne'e tau iha ne'e, ne'e entrega ona ba Estadu, ministériu mak sei hatene. Entaun ministériu sei prepara nia kampa, nia fatin atu bele husik ba. Entaun prosesu ne'e sei lori tempu. Ne'ebé kuandu naran sá, kuandu prosesu, kuandu ministériu prepara ona kampas atu tau saudozu sira-nia urna ba, sei fó hatene fali família. Kuandu família iha prezente hotu, mak orsida ita sei hamutuk, família ho Estadu, sei bá husik tau iha nia fatin ikus ninian. Ne'ebé prosesu ne'e sei dala ruma sei lori tempu, tanba presiza prepara kampas, tanba la'ós ida de'it. Ne'e, saudozu sira-ne'e, i sei iha tan restus mortais ne'ebé ke sei mai tan. Entaun sira sei tau hamutuk, maka depois sei halo nia prosesu atu oinsá maka bele tau iha sira-nia fatin ikus ninian. Durante iha ai-laran, saudozu Salvador do Carmo Pereira Tatoli integra an iha Kompañia B husi Unidade 2 FALINTIL nian, ne'ebé komanda husi David Alex Daitula. Saudozu asume kargu nu'udar komandante seksaun iha Kompañia B ne'e. Iha seksaun ne'e saudozu luta hamutuk ho figura importante sira, hanesan Tenente Jenerál Falur Rate Laek no Adriano da Câmara Lentil. Misaun servisu ne'ebé saudozu hala'o mak halo ligasaun ho líder parte sentrál FALINTIL nian, nune'e iha tinan 1986, saudozu desloka ba Aitutu, munisípiu Ainaro, bainhira remata tiha misaun, saudozu fila no tama iha inimigu nia abrigu, iha área foho Fatudere, Ossu, no saudozu mate iha kampu de batalla, iha área seu Ate Fatudere, iha tinan 1986. Aleinde ne'e, durante iha ai-laran, saudozu Domingos da Silva Mafuik hala'o nia knaar nu'udar soldadu iha Unidade 2 nian, ne'ebé komanda husi komandante Alex Daitula. Durante tiru malu ida ne'ebé envolve husi FALINTIL ho Forsa Militár Angkatan Bersenjata Republik Indonesia, ka ABRI, saudozu hetan kanek iha Kailake, Matebian, iha fulan Marsu tinan 1988. Tan kanek forsa inimigu nian lori saudozu ba iha Uatulari no kontinua transfere ba Baucau, no saudozu mate iha ABRI nia liman, nune'e hakoi saudozu nia isin-mate iha Kaibada Waimua, Baucau iha tinan 1988. Saudozu Salvador do Carmo Pereira moris iha loron 15 fulan Jullu tinan 1954, iha aldeia Samalari Osso Rua, postu administrativu Ossu, munisípiu Viqueque, oan husi Nahaloi, husi Samalari Osso Rua, no Kilai husi Baha Tata Watakaribau, saudozu Tatoli iha maun ida, Luis da Silva ne'ebé matebian ona.